Oh, maleta? Lipo. Mukufuna yakwa? Tunafuna mabandulo hose. Oh, mabandulo hose? 250. Okay. Ndiyo tuto. Tatokosa. Tatokosa? Zikomo. Kumabwela wela? Zikomo. Kumasatigula? Ndiyo. Mwasuka? Atasuka. Oh, amene amapanga ku company kumene amapanga sugar wa 1 kg ndekuti iwo ndo sasindikira inosindikira kufuna sugar 100 misa ntama yeza nde chopu ino ikuoneka ngati yoyesa antama kutura iwe mukona kati basi ndikasuke ko kumasagulisa mande tanditulukire la siridzabwe yaso sugar 100 antama yeza ko siko maize nde iwe mukona ngati iwe mukona ngati kupanda kubwera pa chopu pa ine ndingaduke business unduka ka tatuluka ndisachite kusakutulutsani titulukire basi muntu akabwera akutandi kufuna sugar wa 100 ine ndikagulita 100 kwasha siku lose ndembi ya mande ndiyo lolenji ndipeleka top si bwana eti ndakulandira nito muloko ndito nani makono makono ndili nawo nditondo umoya mafuna mani komano bwanji mwabwera weka amene tufuna represent chiro muvundika mubwere ndi muntu amene mufuna mukagwirizire chito makondo muwa kuti ndione kuti muntu wake sindikunsiwa mwina mukufuna mukagwirizire chito pakasi wanga so abwera una mafusa amene afuna represent chiro kodi mnyamata iweyo mukufuna tisusane pa sindu simenesi makondo mu anga chopu cha ine basi mukufuna tisusane tanditulukira unditulukire mkulu basi muntu sauchimo songa simenesi so basi mundisokonese butu si bwana ita anthu alidela lino akufuna nditenge ngati ine muntu oyipa basi ndisipesa kuti business sindikupanga koma ndishi bwana simene anthu akupanga Basela. Zelo bino ka ino. Mafuna kusaya pieces imodzi. So pieces imodzi? Iwe mmakala kuti? Imakhava thanke bamba. Manditsangala that. Oh. Muri pabansha? Yeah. Ali ku John. Andu ajone kama dizila ifesindo. Iwe mukusiwa chata? Ndikupata so pieces seyibula timfane. Koma sana kusilikeni. Chifukwa kulipo tukupesa takakakila anatu. Silingadziwa. Sana kuzilikene. Iwe ofunika ndawu inagende kuti mubwele tisamfane koma panopa nkasi wopino ngati inuyo sindikakupate ndiso ya pieces iso yake. Tenga nisho sija. Ulelezo. Bula musapeleke ndalama ina ili yose bula kufana mundipeza ndawine. Tabwila nizo ndawina. Mundisangalaza atu kwambiri. Tonana kasi wopino. Yamina ana muroza ine ndindani. Yamina ana muroza ine ndindani, yamina ana muroza ine. Business za kupeta pa Songoro. Kuyasa kuremba pa shop wanga tumapanga za mapenta. Tumapanga za mapenta oro muntu yose abwera tu. Moyanga siri bwino moyanga. Najambura Saulos Murima tunzi wake sikubura kuzaombora. Muna turibiza ni makampeni jaitu. Koma yamina ana muroza ineyo. Ni fiti wa mazeni zeni nditu. Koma mina niambe kuenda kupita kumase nzipanga marengeza tumapenta tumajambura muntu inaorogare moso nikuza kujambura tu mpepo tumajamburaso faranga kuvuta niambe yopenta yangu njia yopenta yadusa munjira yopenta yadusa munjira yopenta kubanda panga ubwana tu nkasi ujanda pazo zoya pieces ziko maulo namba phone sinafuse kumena magala sinafunde so ndabezado mabazi kusive pesa ndingukala kaipa njapa ndisimwa madilinki ndekuti bazi pamenepo tiwala mafuto wandibela tu nkasi ujatu nditutu mazana sana koma abwelanso tikulupirire kuti abwelanso ozavulumira kusogoza sindu soyipa kodi ndimweleshani buledi ndimwele buledi mwili mmosi amosi akakwana
Zono hivi umatawa. Umeona katukutawa. Juu za kukoma ngati moyo. Kupanda gari moto, kupanda shop, kupanda nyumba ya pesa. Kupanda gari moto, kupanda shop, kupanda nyumba ya pesa. Akalipetala. Hey! Tabwela ni kai. Yaitana magara ya vuraratu. Ukachidoka poza ya varatu. Ya fulala ndeshani. Ama ti waitana wafula. Parime vuto bwana. Paja inechewa ndikufuja na chewa, ndikufuja na kubene chewa. Iwe ndi mtundu wanje wa mundu. Uziwa uje ni tu. Basi gifeni marayu kwa marayu yokana kutari tu. Tafika na baba. Koma yontu. Kabino magara wa itani mnyuma yonga. Mwaiwasha. Ase kukaturi umar weka katuri yone. Inu mukona ngati mmene ndimateka katundu ndimasiwa kuti kubwela anthu. Okay. Nabwela tu bwana. Mundu wakulu. Inu akalipentala. Iyaye. Kusana mukusiwa chani. Ine niyo panga uje. Tapanga nikayo. Musimwa. Ntenge umwanyu magara. Niyo mwa tipase ya nyuma yosengura yosa sengura gare. Iwa sengura gare tu. Kodi mundu iwe ndikukungo kugailani bazi ufuna so mundu wose sochita. Mwasi mumu. Iwe mukufuna kuma. Mundu ikiama ruvu. Wase watura ruvu yako. Bazi ndekuti mulibe nchala. Buledi. Koma mambobo magara nyuma rawu ina. Buledi. Nyema kati ase nyemere kati bwana. Kodiwe. Nyemere kati bwana. Kodiwe kweze mwaenda kusuwa limene limwajako. Alipana kuitanila ni chakuja. Sibola ine ndakuitanila chakuja mukudele lazi. Iwe mulibe njala. Sini kuderera kuma buledi ni wambiri. Buledi ndura kati. Koma siku titu ndikudulira kukuopa nitu. Siko mkwambiri bwana. Mbe kupata shop wako. Tipo shop wako nikuranga na nyosa penta. Tamati ton. Ndio. Shop wako nyosa penta. Ndendi kufunda pamene pamundire mbele. Kushoka kumpaka kuti. Uko. So bwana. Shop wako tukamuremba. Tufa tujambure poso katuni ya menu mangurisa. Ndio timujambula mabuledi. Niye mutengo yake ni hapa mgangwa pangono. Chifuka kujambura buledi ya fresh pakoma. Sinchito amesewele sabari yanga. Mujambule buledi komoza to uma. Ngare ya fresh. Kuti mundu akangoona sisi wakuti muma peseka sindu za fresh bare yanga. Kari yonse fanta ngara ya fresh. Komano tisa nakambe simeneso. Ufa ya fresh so. Tisa nakambe so jambula. Maua amene ndikufuna mudilembele pa chop. Mumata kuwelenga. Maua yake amene. Simple. Ndikuti mulemba kushoka uko mpaka hapa. Umaona ngati nakara nayo shop yanga. Exactly. Mulungu si James. Umaona ngati sisakala nayo shop yanga mulungu si James. Mini shop. Kuma mirandu pa shop. Mirandu pa okara. Sono mirandu bwa. Umaona ngati nakara nayo shop yanga. Hey mulungu si James. Amana ngati sazangara shop ndinda. Iya ine ndikungolemba sina la shop. Kodi wemeza ndinolemba. Chito wanga nyolemba. Ndemeza inu malemba simene mundu wakuusa ni mulembe. Tumaremba kutuma kuti kumuza program kumuza na kuti umaona ngashindangara nayo shop yanga. Hey mulungu si James. Singa niyo kuti ndikuusa ndani ndikuusa niwe mulembe simene ndakuusani. Umaona kati sinsakala nayo yanga. Mulungu si James sisi mene ndalemba. Ni zamene waremba. Iwe mukufuna ndalama azi mukufuna. Nikufuna faranga. Nsopano ndi chimene mukundifunzira kuti abazi mukuusa ndani sikukala bwanji sha. Bazi bwelesani sakuja sangasi. Iyayi tasiyani. Iwe ndizile ni buledi wanga. Bwelesani dili. Buledi na igwira buledi. Iwe. Sopano iwe mukona ngati pansinguno ine ndingamba pesa gwira. Ukona ngati andu agwira sinto singati. Ase bwana ulibe marese. Buledi na Mungu ila kasiko sabe tuma. Nali kumachumbuzutu ile. Nali kumachumbuzutu. Sono iwe ukona ngati bazi ine ndikaope shimbusi. Okay. Tanyamuka. Kumaso shop wanga marima mau ya manzeri kumakuremba mau yake yeuje. Iwe bazi musika nena. Ngwira chito mabwana wa faranga zinizeni ulini faranga. Iwe sikuoneka kuti shop yako kuranga na mulitobwa.
iwe sikuoneka kuti soyenda kumapemba kuti anthu musiyalembera bajobu sakuyanjana munapesa bisimezi mukuiseweretsazo chifukwa cha udolo iwe bwana gara sefe togura chito kama bwana yeni bwana ngara wewe wavara so dress ya mkazi yako ulize wewe wavara dress ya kazi yako na navara ya kazi yanga baba navara dress ya kazi yanga baba simwa fala shibudula ona gara ni fara ngabo kuvara zama muno sote mavara ya mkazi koso sikabudula ndichibudula tie ndijamukileni yopikira mazi ya musinje sote yako yoso yiveka mazi ya musinje utindira kuria mara kuria yo usiyama stiri neo aje meza unali ndinjala tindi najeso nango ufuna ni murawe umashita kuoneka kuti maziku angapo simumaja wewe ndika nasiwa kuti ndinu mundu osayamika shonchi yetu bora so isitika na taya nivute meneo taya mukundiosa kuti nditaye kusiwa sholinga taya sholinga ndikataya ukatole iwase usatenga tinikapene wapa ifa tunyozi chepesa kutuma turi ni faranga kusichepesa kwakuti iwe mundu osichepesa ngafale sapato sakuti kuri mazuwa afuna mudutsa mpepo yapo inobwino mumbu iwe somi ni magaru banje zono ine ngati ndili galu iwe ukhala shani ine ngati ndili galu ndisindefu sakoso mukhala shani